heddiw? Gwych. Reit, da ni'n mynd i wella popeth rwan. Da ni'n mynd i ymarfer y corff, da ni'n gryfhau, stwytho a chynyddu cyflymdra gobeithio. Mae hwnna'n rhywbeth rili pwysig i gyfeirio ato fy ymarfer corff, reit? Felly, bwrdd ni draf yma. Dim offer heddiw. Felly, fel ni dweud, heddiw dwi eisiau gwneud pethau chydig bach yn fwy cyflym achos mae'n helpu cyrru'r galon i godi, ond hefyd mi o jyst yn sialens newydd i'r corff a mae'n rhaid gwneud pethau gwahanol, does? I addasu a gwella. Felly, be dwi eisiau ydy, ddech chi'n gwneud yr un yma flaen, felly da ni'n gweithio'r biceps, y sgwydda a'r triceps. Felly 3 mewn 1 ydy o, really. So da ni'n cyrlio, gwthio, yna dod ar dyrnau tu ôl y pen, felly da ni'n gweithio'r bit yma, nôl fyny a lawr, reit? Dwi eisiau chydig bach yn gyflym, felly hytrach na fel yma, dwi eisiau iawn, felly chydig bach yn fwy cyflym. Sgwydda nôl, stimog i fewn, 3, 10, sori, 3, 2, 1, 1, 2, 3. So os ydych chi'n mwydro, jyst cadwch mlaen i symud. Dyna ydy pwrpas heddiw de, bod ni'n symud dipyn bach. 5 arall. 4, 3, 2, ag 1 arall. Bril. Reit, dyma'r unig un rwan dwi ddim eisiau chi wneud yn gyflym. Achos balans, reit, da ni'n gweithio ar y balans rwan, mae hynna yn bwysig, rhaid cymryd pwyll iawn. Felly, y goes yma sy'n gwneud y gwaith, os gwelwch yn dda. Os ydych chi eisiau, pwyswch yn erbyn rhywbeth, daliwch ymlaen i'r rhywbeth, neu rhowch eich pwysau ar eich coes eich chi, reit? Be dwi eisiau ydy, y droed yma, gwthio, a chodi fel yna, reit? Felly, jyst canolbwyntio ar y goes sy'n wedi plygu, iawn. Ydych chi'n barod, dwi eisiau 6, cofiwch dal beth, dim problem. 3, 2, 1, 1. Ara bach lawr. 2. Da iawn. Ydych chi drio heb afal unrhyw beth. 3. 4. 5. Da iawn, canolbwyntio'ch ar goes yna, un ola rwan, gwthio fyny, ag ara bach lawr, da iawn. Reit, barod goes nesaf, 3, 2, 1, gwthio'r sowdl mewn, a wedyn ara bach lawr. 2. Pwyll yn bwysig fa yma. 3. 4. Da iawn. 5. Gwych. Un arall. Push fyny. Da iawn chi. Reit. I orffen, dwi eisiau 2 fath o bwnio, o baffio, reit? A dwi eisiau fo'n gyflym. Fel arfer da ni'n neud hyn, dwi eisiau fel hwnna. Felly dwi eisiau 4 ymlaen, 4 dros y pen. Felly fel hwnna, iawn? Okido, surprise fydd pryd da ni'n gorffen o. Dwi'm yn gwybod eto. 3, 2, 1, go! Da iawn chi. Cadwch fyny efo fi. Cadwch popeth arall, pob cyhyr arall yn dyn ac yn sound. Da ni'n gwneud 2 arall. 1. 2. Da iawn. Siwr bod chi chwysu chwarter y tywydd gwych yma. Da iawn chi, diolch yn fawr am ddilyn eto heddiw, a welwch chi eto.